Aduh, panas nih gua kalau pakai topi, keringet kayak sapu ijuk rambut gua. Bangsanya juga artis Korea, putus sudah sama gua mah, gua bandring, benang gua benang gelasan, dia mah benang kenur. Ah, udah. Amat sih gua. Ah, mana motor pada dipakai semua lagi ini orang rumah. Bodo amat dah, yang ada aja pakai. Set roman-romannya kayaknya Maneng City udah dandan menor berarti ini buat gua. Set. Buset. Ini sepeda. Koplingnya pendek betul kali ya. Mau jengat. Spek 58 kali ini mah. Ah. Oh, bukan dulu kayak Tarzan. Ini gua lagi ngapain sih? Lah, Lele, ada peluang kutuk ini. Lu kemana man naik sepeda? Di tukang koran lu. Tahu lu man gaya-gayaan. Kayak tukang kangkung aja lu, pakai sepeda. Gua mau ngelancong, emang lu. Buset pada duduk aja ke pinggiran nasi lu, di pinggiran aja lu. Di Jember. Ah, muka lu kayak balalang gancet. Pakai ngelancong-ngelancong lu, kagak ada pantes-pantesnya lu, man. Udahlah, nongkrong di pinggir jalan tuh hanya untuk orang-orang lemah. Angguran gua mau ngelancong dulu, kerenan gua nggak bisa ngelancong. Lalu ngapain itu? Mana kagak ada jajan-jajannya lagi? Ya, bucah. Bang. Itu lu man kira-kira siapa yang ceweknya ya? Mau kepo nih. Kita ikutin aja yuk, sini lah, pinggiran koreng. Kayaknya seru juga harus pinggiran koreng. Aduh, teman kemana ini? Tungguin, kagak datang-datang ya. Lah, bapak gua keburu pulang ini mah. Seolah lamanya. Buset, Neng Siti itu mah kayaknya emang dandan menor-menor bet. Emang buat gue itu mah. Mimpi apa gue semalam ya? Perasaan sih gue mimpi. Gue tebar ikan betik, gue serok lagi ikan betok ini. Yang pertandanya emang begini kali ya? Ya Allah, ya Allah. Udah gue samperin dulu ah. Neng Siti. Ayo Par, cepet Par. Si Iman kagak ada pantes-pantesnya. Setia lu. Cakep. Lu kenal kagak itu? Kagak kenal. Lah, itu masih Siti, Le. Si Siti. Iya. Set, Iman. Kotok. Siti matanya kotok kali ya? Oh, iya, cakepan juga lu mending nama lu, Le, mendingan Le. Iya. Bener dah, kalah dia tembel. Iman mah mukanya borokan. Iya, Mang. Set. Parah lu, Le. Assalamualaikum. Salam. Set, Neng Siti kayaknya udah gelisah banget ini nungguin abang ini, Neng Siti. Oh. Aduh, Bang, lama amat ya. Gua nungguin ini dari tadi. Bibir gua sampai menor-menor banget nih, sampai luntur gua. Set dah. Aduh. Jadi jalan apa kagak nih kita? Bang, sini duduk, Bang. Iya, apa Neng. Lu diem aja di situ? Abang lelah banget ini, Neng. Mau gua sediain minum? Boleh itu, kalau ada mah yang dingin, kalau bisa mah. Yang anget juga ada, Bang. Abang maunya dingin aja, Neng. Anget aja nggak apa? Ya udah dah. Biar seger. Iya bener. Ya udah, Neng, kagak apa-apa, Neng, air anget. Air melepuh juga kalau Neng yang ngasih mah. Jadi seger, Neng. Udah nggak apa-apa. Abang bisa aja, Bang. Air uduk pakai es mau? Udah, Neng, apa juga abang minum. Udah lah, gua ambilin nih. Udah, Neng ya. Aduh, awan sampai menor begitu sampai mantep banget itu. Babanya sunat di mana kali itu ya, begitu ya. Het. Bang, airnya. Oh, iya, Neng. Abang minum ya. Minum lah, udah disediain. Air putih sih sampai manis banget ini kayaknya Neng yang bikin mah. Iyalah. Iya. Siti yang bikin. Seger betul, seger. Mantep. Emang lelah banget ini abang. Duh. Di Cipondo ya kita lihat orang lagi ikan gabus ya. Seru nih, Le. Si Basi dateng. Wah, jadi perang dunia. Iya ini nih, Le. Seru nih. Mantap, Ti. Mantap. Seru. Mampus lu, Man. Pus lu, Man. Lu mah kagak pantes. Sama cewek cakep. Bener, Le. Assalamualaikum. Lah, lu ngapain, Man, di sini, Man? Lah, lu ngapa sih? Orang muda dari tadi sih di sini. Lu ngapain di sini? Lah, ngapa, Man? Gue udah janjian sama Siti dari beduk subuh. Gue mau pergi ke CBD, ke mall. Lalu ngapain naik sepeda kemari? Ini kita berangkat aja yuk. Yuk. Bang, maaf ya bang ya. Pergi dulu. Udah, Neng, hati-hati Neng. Udah tuh ngobrol yang jelas aja mana. Amat gue ya, dia mah enak itu, ganteng, motornya gede kinclong. Nah, gue udah sepeda mini doang, sama lucu. Mau jadi tukang lenong gue. Apes banget dah. Kan, Siti maunya sama Basit, dia mah rada beningan. Oh, nu Basit. Lu ngumpet kiri. Matanya udah bening sekarang. Ya, cocok lah kalau dia berdua mah. Kalau mesti buluk mah kagak ada pantes-pantesnya. Ya. Masih di luar aku ya. Cukup tahulah dirimu Siti, kalau dirimu seperti itu aku mendingan pergi saja lah. Cukup sudah. Cukup sudah. Nah. Si buluk nih, dateng nih. Kita ledekin yuk, gantian yuk lah. Emang dasar buluk mah buluk aja. Gue pengen berak tadi lalu man. Kelang buat kelang. Lu mah gak cocok pan sama cewek cakep lu mah. Kambingnya babe aja, jenggotnya mirip. Dasar buluk. Buluk. Jadah betul. Bu. Sayang ini sepeda kalau jatuh ya. Ini lo. Ini Pak. Sepeda lu. Run. Ada banget lu, ketemu gak guyangin lu, kampret bet lu. Pemirsa, woi, terutama untuk kaum wanita, ketahuilah, jangan pernah memandang laki-laki hanya dari segi fisik dan materi, tapi nilailah laki-laki dari ketulusan hati. Anjay. Seperti yang dikatakan Bang Dudung tukang sayur polis. Kalau kamu cari yang ganteng, aku mundur. Tapi kalau kamu cari yang mundur, aku ganteng. Ya. Yeah. Keren juga lu, Man. Aku keren. Kelihatan lu. Coba big book lah. Lalu masih kerenan gua. Udah lele, lanjutin le. Yalah ganggu aja cuman. Belum puncak. Tahu. Gua lupa. Udah datang bulek aja. Pengen berak gua liat muka lu.